Шагьаралда гӀурав магӀарул цо вас росу хьвачӀун вуго кӀалбиччан къоялъ, кӀалтӀа вахунги чӀун, пакет кодоб ккун, баркулеб буго гьас цо хизаналда. Херав херай руго, гӀумру бихьарал, гӀадаталда рекъон рукъ боцӀцӀун тарал, рекъечӀеб моцӀ буго цоцае бицунеб, цо ралагье гьазухъ гьаб хераб къоялъ. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Цо. Кверщелдеха хӀерайса хӀал рахъизе, СалихӀатилазе щвезе гьабизе. Кьезе неб кьела, кьобол чанги чияс щвезе къагьирго рекъараб гьечӀищ? Гьа, гӀелин, дун вакил гьавунищ дуца? ХӀалалав росасухъ вакиллъиги кьун кьураб буго дица гӀидалъул багьа. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Аб кӀодоас. Ассаламу гӀалайкум, кӀала къабул гьареги. Гьай, амин эбелалъул, гьав лъаларев лъил васго цадахъ вугев? МахӀачхъалаялдаса. ЦӀар щиб дуда? Не понимаю. Адамчик. ГӀадамчӀикӀилая. Гуро, Адамчик. Агьа, гӀадав ИсхӀакъилазул къватӀиса чӀужуялъе гьавурав васищ? Как дела, когда приехал? Хорошо, ночью с папой. Нечолев вугилая. ГӀанта жал рицинчӀого йикӀа, гӀатӀал лъегазда цере. Вай, дир лъимал, лъураб бакӀалда лъураб батуларебха. Чан кӀал хьураб, Адам? ИчӀго. Вагь, кинаго щай кквечӀел? Кишка тонка. Карщ кьелея, карщ рукӀунаро жакъа дадинаб къоялъ. Идём, Адамчик, пошли дальше. Инаро нуж кваначӀого, гӀодо чӀая цо, кушать надо. Кока-кола нет у вас? Кколаро, кколаро, жакъа жо кколаро. Йо, ГӀабдал, сок гьечӀищилан вуго ав. Щай букӀунареб, гьале компот, колоса жагадул. Я не люблю вишнёвый. Щибин ав? Идём, хъазабизе буго, Адам. Хъаз бокьун бугила белъул. О, о, хъазал киса нилъее? А что это, бабуля, а? ЧӀиригӀаб батӀ бокьулищ? У нас шербет это, а анашой называется. Щущан айги мун, анаша щиб букӀунеб? ЦӀалеб батила дуцаги, цӀалищ? Что с ней? Не понимаю. Ле, парсан, мун мичӀчӀулеб мацӀалъ кӀалъай дида цо. Асда лъаларо, кӀодо. Лъалаан гури, лъагӀел базе росулъе вачӀунев вукӀаравани. Эгь, гьанир ругезда мацӀги малъун унел эхере. Давай, кӀодо, пока-пока. Давление гьекъолевищ ав, лъикӀ йиго, и спасибо. Садакъа босичӀого унге, гьале гьуинаб жо. У нас сникерсы дают, деда. А у нас Марсы продают в селении. И Твикс бокьулищ асе, Асадуллагьил дове ан абе, дозул бугеб чӀанда цӀекӀал жал. Гьале нилъер агьлу гьанчер хисараб, хисун къватӀиб бакӀалъ къотӀун рехараб, къелдерил гӀадатаб гӀамалги хисун, гӀажаибаб хасли чорхолъ бессараб. Гьале нилъер наслу насаб биларал, росулъа аралго ургъел биларал, гъаримаб гӀумрудул гӀузраби рачун, гӀагарал умумул азал кӀочарал. Амма бокьилаан гӀидалъул къоялъ гӀадамазда нилъер лъазе гьабизе, лъималазе рокъоб къватӀиб кидаго къотӀизе тогеян аб нилъерго мацӀ. Цоги бокьилаан гьаб мажлисалда жанив къватӀив ругел гьезда баркизе, кидаго ва кибго исламалъ малъун, лъаралда гӀей гьабун гӀамал гьабизе. Гьаб гьазул цере рахъин буго нилъер къватӀир ругел агьлуялъул лъимал суризарун, къватӀир чӀвазарун гьабураб жо гуреб аб. Гьезул нилъер ракьалде рокьи цӀикӀкӀине, нилъехъе рачӀине, нилъер хасият лъикӀаб босизе, квешаб тезе, гьеб мисалалъе гьабураб жо буго аб. Шагьаралда гӀурав магӀарул васас магӀарул мацӀалда цӀар абуларо, эсда умумузул тарих лъаларо. ЦӀаличӀо эс эзул заниялда хъатӀ, хутӀичӀо херлъарал умумул нахъе, яхӀги намусги эзда малъизе. Шагьаралда гӀурав магӀарул хӀара, хӀурул нухалъ лъачӀел дур гъоркьа хӀатӀал, гурхӀула хӀайранаб росдал лъараца, лъай босулел бакънал рагӀичӀев дуда. Хедер рачӀа, дир гьудулзаби, гьаб нилъерго ракьги бокьа, нилъер халкъги бокьа, нилъер аб квешаб бакӀ гьечӀо, лъикӀаб бакӀ буго. Аллагьас нилъер баракаталъул цӀеги къелдерил кӀкӀал баракат лъеги нилъеда. Дие бокьун буго гьаб нилъер гьаб мажлис гӀуцӀарал гӀадамаз сайгъатал хӀадурун руго гьал гӀисинал лъималазе. Гьаниб жаниб унго-унго лъикӀа-лъикӀал сайгъатал руго нужее, МухӀаммад. Баркала нужее кӀудиял, кӀудиял гӀеги, иманги щулалъеги, цинги рокъоре а нуж гьанжер, квачазеги чӀоге, нухги битӀаги. Гьаб хъахӀаб нилъер ясалъе буго. Мая месед. Баркала нужее кӀудияб. Гьаб лъабалго, МухӀаммад, дуца кьеха азги. Черкесска берцин. Давай ха, нух бетӀей галаз.